Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer la vidéo tis 192 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ncallah ad nnecraḥen wudmawen, ad ncerrahen wulawen, ad d-yuɣal usirem akk ɣer medden. Tikkelt-ayi daɣen, xtareɣ-awen-d kra n tseḍsayin a wen-ɛejbent nezzeh nezzeh, ssarameɣ ad tilim did-neɣ alma d taggara n la vidéo. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden, ayaw ad nebdut tinecraḥt. Taseḍsayt tamezwarut iceyyeɛ-aɣ-tt-id umeddakel-nneɣ, gma-tneɣ Lekḥel Ben Ɛeṭṭi, deg taddart n Yir Ɛli, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Lekḥel, ma tesɛiḍ ɣas rnu-yaɣ-d. Nniɣ-ak yella yiwen wergaz, akken i s-qqaren, yewwi-tt-id gauche droite. Surtout, surtout, yessiggut tissit. Lammi d yiwen wass, zzin-as akka yimdukal-is akked yergazen uzbuq anda yezdeɣ, ukarṭi-ines, bɣan ad t-id-nhun. Sawlen-as-d s yisem-is, nnan-as: "Wellah ar a flan, acḥal aya tura tettwaɣeḍ, ar d lawan tura ilaq ad tettubeḍ, ad tuɣaleḍ ɣer ubrid, labud tesɛiḍ axxam, tesɛiḍ dderya, ilaq ad tsewbeḍ iman-ik." Ifka-yasen-d tameẓẓuɣt akken iqum, qennɛen-t-id. Ihi ittub, ibda taẓallit. Lǧamuɛa tamenzut i yeḥḍer deg lǧameɛ, isla-d i lxeṭba n ccix, umbeɛd lammi i kkren ad ẓallen, ccix-nni issawel-d i yimẓulla, inna-yas: "Seggmet ṣṣfuf-nnun", inna-yas: "Wexxret akka ccwi ɣer deffir." Wexxren. Inna-yas: "Rnut ccwi." Rnan daɣen wexxren. Inna-yasen daɣen wis tlata, inna-yas: "Rnut daɣen wexxret ccwi." Wexxren. Lemmi n-tt-issugget maṭi ccix-nni, argaz ay d-yusan akka d ajdid tuli-yas. Inna-yas: "Ɣer wanida a ccix?" Inna-yas: "Dayen nwexxer." Inna-yas: "D les pilantines ara tewteḍ?" Ma d tura ad s-d-kemmleɣ tseḍsayin sɣur-i. Nniɣ-ak yiwen wergaz, wissen d acu d tadyant i yexdem, ibedd-d gar ifassen n lqaḍi, lǧuǧ deg uxxam n ccreɛ. Ibda lǧuǧ-nni isteqsay-it-id, inna-yas, yak tɛelmeḍ d acu i txedmeḍ bac newwi-k-id ɣer dayi? Irra-yas-d wergaz-nni, inna-yas: "Niḥeqq ɛelmeɣ d acu i xedmeɣ, ttuɣ ihi usiɣ-d ɣer dayi ad ttqahwaɣ did-k?" Nniɣ-ak yiwen wergaz d amɛellem, d apatrun, itkebber, ifka iman-is d aya kan. Iḥseb iman-is wissen d acu-t. Yiwet n tikkelt ifka-yas i ṣṣaneɛ neɣ i umaṣṣiw ad s-d-ibnu axxam lɛali, lvilla. Lemmi s-tt-ifuk s lebni, ifini-tt merra, yusa-d upatrun-agi ad iẓer tamezduɣt-is tajdiṭ. Lemmi tt-id-iẓra akkit, imuqel-itt, ivirifyi-tt, taswiɛt kan icuki, yufa ur s-d-ixdim ara abduz, ḥacakum, les toilettes. Nni-as: "D acu d ccɣel ay txedmeḍ akka? Acḥal imelyunen i xesreɣ i d-fkiɣ dayen, i taggara ur tessexdimeḍ ara les toilettes?" Yerra-yas-d umaṣṣiw-nni. Nni-as: "Wellah a yemma, mi k-d-muqleɣ akka, ṭalleɣ-k-id, qeyyneɣ-k akkit, buḍneɣ-k akkit, ar tbaneḍ-iyi-d nwiɣ ɛad ur tt-teḥwajeḍ ara." Akka daɣen f ttakbur-agi, f la fierté, nniɣ-ak yiwet n teqcict teggaṭi nezzeh deg wasmi tella d tameẓyant, tettwarebba s nnefxa. Lemmi d asmi meqqret tewwi-tt-id akken s ttakbur. Yiwen wass yusa-d ɣur-s unexṭab. Baba-s n teqcict-agi, mi yeẓra argaz-a yesɛa cclaɣem, netta issen yelli-s belli tewɛer yerna tettkebber. Iruja alammi dayen qqimen yelli-s akked uxṭib-nni mmeẓren, ijbed-itt-id iman-is, akka weḥd-s, isteqsa-tt. Nni-as: "Nniɣ-am a yelli, zzwaǧ yeɛna-kem kemmi weḥd-m. D acu i tenniḍ deg waya i kem-d-ixeṭben akka? Tqebleḍ neɣ ur teqbileḍ ara?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "A baba, argaz yesɛan cclaɣem ur t-qebbleɣ ara." Irra-yas-d baba-s akken s lefqaɛat, s zzɛaf. Nni-as: "D aya kan, ilmend n cclaɣem teggumaḍ? Ur ttaggad a yelli, win ara kem-yaɣen kemmi ad kem-yawi azekka ɣer uxxam-is, wellah almi iseṭṭel cclaɣem-is mebla zzher-is." Nniɣ-ak yiwen wergaz d amerkanti, igender deg idrimen, lammi ur iɛlim d acu yesɛa. D acu kan d axewwaf, ur izmir ad d-issiwel ɣer tmeṭṭut-is. Yiwen wass tɛeyyeḍ fell-as tmeṭṭut-is. Nni-as: "Seg wass-a d tasawent ur ttɛiwideɣ ara ad qedceɣ nekkini. Ruḥ awi-d taqeddact, axi tesɛiḍ idrimen, xelleṣ-itt." Din din argaz-is iruḥ issuter f tqeddact lammi tt-id-iwwi. Mi d-wwḍen ɣer uxxam, ibda yessefham-itt-id, issekna-yas d acu ara texdem. Inna-yas: "Ad tberzeḍ, neɣ ad tferḥeḍ, ad tessewwayeḍ lɛic, ad teclalayeḍ iceṭṭiḍen." Lammi ifuk tameslayt-is, testeqsa-t-id tqeddact-nni. Tenna-yas: "A sidi, atan tettbinem-d Allah ibarek, tcaṭem deg uxxam-nnun. Caṭent teḥdayin, lxalat. Sken-iyi anita i zi-sent i d lalla, i d tameṭṭut-ik." Irra-yas-d, inna-yas: "Wa d ayen isehlen. Muqel kan, ttwilleh kul taṣebḥit anita i d-iṭṭafaren s uklakiṭ, sik d tinna." Nniɣ-ak yiwen d afellaḥ ur issin awal s trumit, s tefransist. Yiwet n tikkelt, yehlek, yuṭem, iruḥ ɣer ṭṭbib. Netta ladɣa awal nenna-t-id yakan, tiget seg imejjayen-nneɣ neɣ ṭṭebbat-nneɣ ssexlaṭen xilla n tefransist deg tmeslayt-nsen. Ihi mi s-isɛedda la visite, ifuk ittɛemmir-as-d l'ordonnance. Inna-yas: "Atan a gma-tneɣ fkiɣ-ak-d ddwa, seddaɣ-ak-d yiwen la pommade dinna, ilaq ad s-teṭelluḍ i wemkan-nni n wacu i thelkeḍ akken souvent." Souvent, s tefransist, lmeɛna-ines s ddwam. Ad idum ad t-issexdam kul ass. D acu kan, afellaḥ-nni meskin ur ifhim ara, ur t-issin ara wawal-ayi. Nni-as: "Meɛna semmeḥ-iyi a ṭṭbib." Nni-as: "Anda ara afeɣ ṣṣubu a yini? Deg wansi tama i d-izga?" Yiwen d aṭellab d amattar, iruḥ ɣer ccix, iṭleb-it ad s-d-ifk ṣṣadaqa. Imudd-as afus-is, inna-yas: "Ma tɛawneḍ kra i wudem n Rebbi." Irra-yas-d ccix-nni, nni-as: "Ruḥ ad isahel Rebbi." Irra-yas-d umattar-nni, nni-as: "I ma ur isahel ara, ulac fell-as ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k?" Nni-ak yiwen wergaz irekb-d deg umiṭru. Taswiɛt kan iɛfes-it-id yiwen wergaz annect n leɛǧeb, lqedd lufa. Iǧǧa-t akken uṭar-is din, igguma ad t-irfed fell-as. Wa yettwaɛefsen akka meskin, yugad-it. Iṣber, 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 awah, yečča-t-id wul-is. Inna-yas: "Ttxil-k a gma-tneɣ, semmeḥ-iyi kan," inna-yas, "terfed aṭar-ik f uṭar-iw, tɛefseḍ-iyi." Irra-yas-d winna, nni-as: "Yah, ṣafi deg lara i d-iteddun ara teṭṭreḍ?" Nni-ak yiwen d amecḥaḥ, sseqsan-t-id. Nnan-as: "Amek i teẓẓareḍ talwit i d-iṭṭafaren deffir ccedda?" Irra-yasen-d akken s taḍsa. Inna-yas: "Ccedda, mi ara k-d-yas inebgi, ad tɛelleḍ nnif, ad s-tiniḍ wellah ur teffiɣeḍ alamma tfeṭreḍ, alamma teččiḍ." Inna-yas: "Umbeɛd mi ara k-d-iggal inebgi-nni, ad k-yini wellah ar feṭreɣ, aɛṭik ṣṣaḥa." Inna-yas: "D tin i d talwit i d-iṭṭafaren ccedda." Nni-ak ttɛawaden-d belli Ǧeḥḥa tikkelt tamezwarut i iẓul deg lǧameɛ akked imẓulla. Nni-ak taswiɛt kan isferfed ɣer lǧib-is, iddem-d afessas. Ičča-t akken deg tẓallit, netta ladɣa ur ilaq ara. Iɛedda inǧeɛ-it-id akka win zdat-s s uɣemmur-is, bac ad ifhem belli ur ilaq ara. Ǧeḥḥa ur ifhim ara, nni-as: "Allah ɣaleb a yemma, wellah ḥaca wayi i d-iqqimen, ilaq fkiɣ-ak-d." Nni-ak sin d imdukal d iderɣalen s yiwet n tiṭ i sekkden kan. Qqimen-d akka yiwen wass lwaḥi ttemkunkirin aniwa i isekkden akter n wayeḍ. Inna-yas yiwen i wayeḍ, inna-yas: "D nekk i isekkden axir-ik." Inna-yas: "Nekk mi ara d-muqleɣ, ara d-ṭilleɣ udem-ik, ad k-d-ẓreɣ s snat n wallen." Inna-yas: "Meɛna kečč mi ara d-teṭṭileḍ ɣur-i, teẓẓareḍ-iyi-d s yiwet n tiṭ kan." Nni-ak yiwen wergaz isɛa aqerruy annect-ilat. Kra ubrid ara d-iɛeddi f yiwen wezbuq neɣ yiwen ukarṭiyi, ad ttaḍsan fell-as warrac, lwacul. Yiwen zi-sen ad s-iqqar: "A tawaɣit, a lukan ad tuɣaleḍ tura kečči d agellid neɣ d lerwa." Kul ass akken i s-d-iqqar, lammi d yiwen wass inna-yas-d akken kan iɛna-t, iṭṭfer-it lammi t-id-iṭṭef. Inna-yas: "Ih, umbeɛd, i lukan ad d-uɣaleɣ d lerwa, d acu ara iṭrun?" Irra-yas-d uqcic-nni, ittmajini-d tapyast n yedrimen. Inna-yas: "A lukan ad tuɣaleḍ d lerwa, tapyast-nneɣ n yedrimen ad tuɣal annect n ssniwa." Nni-ak yiwen upulis, lpusṭ-is d aɛessas deg ubaraj. Isɛa sin n warraw-is d lwacul qeflen deg leqraya. Ɣer taggara n trimist, rran-asen-d les bulletins, wwin-d i snin blam. Apulis-ayi mi yeṭṭef lbilta n mmi-s n amezwaru, iṭṭef-it isqlalḥ-it s teɣrit. Mi yeqqel ɣer mmi-s nnaṭnin wis sin, iẓra lbilta-ines, yufa d blam daɣen i d-iwwi. Inna-yas: "Ruḥ a mmi, abrid-ayi atan sumḥeɣ-ak. Tikkelt nnaṭnin a wa ad tawiḍ blam akka-yi, ad k-nɣeɣ s teɣrit." Lammi tɛedda teswiɛt, iffeɣ baba-tsen, lwacul-nni qqimen ttmeslayen wayar-asen. Amezwaru-nni iɣaḍ-it lḥal, inna-yas i gma-s: "Iwacu yeɛni lbaṭel-ayini?" Inna-yas: "Yaxi i snin-nneɣ blam i d-newwi, irna d la moyenne-iw akter wagla kečwi. Iwacu nekk iwet-ayi baba, kečč ur k-iwit ara?" Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Ay aɛeggun, kečč waqil ur tessineḍ ara baba. Labud nekk i ṭebbreɣ-d 20000, rriɣ-as-tent-id deg lbilta-nni." Inna-yak yiwen wemɣar d ameqqran, yehlek, tqerḥ-it tɣennust-is. S ṭul n yiḍ ur teqmic tiṭ-is, ur yyin ara, ur iṭṭis ara. Ihi ikker-d ṣṣbeḥ tafejrit, iruḥ ɣer ṭṭbib. Yufa lɣaci mačči d kra. Iɛuss, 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 taswiɛt kan ittwalla-as i uxeddam-nni, aziɣ issekcam-d imuṭan s tmussni, s lpisṭu. Ur tt-id-ṣaḥit ara meskin nnuba, alammi d taggara maṭi, dayen ruḥen akk lɣaci qrib ad bellɛen. Mi yekcem ɣer ṭṭbib-nni, isteqsa-t-id. Inna-yas: "Anɛam a lḥaǧ, d acu i k-iqerḥen?" Amɣar-nni meskin iɣaḍ-it lḥal, yuɣal ittu akk leqriḥ-nni n tɣennust-nni. Irra-yas-d. Inna-yas: "Iqerḥ-iyi lḥal, iqerḥ-iyi wul-iw." Nni-ak yiwet n tmeṭṭut truḥ ad s-texṭeb i mmi-s. Mi tewweḍ uxxam n teqcict, tebda tettzuxxu s mmi-s, tettcekkir-asen-tt-id. Steqsan-tt-id, nnan-as: "D acu i ixeddem akka mmi-m?" Tenna-yasen-d: "Mmi tura d apulis." Tenna-yasen: "Meɛna ɣer zdat, ncallah, ma iferrej-d Rebbi, ad ildi lkumisarya d agla-s weḥd-s." Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Amir Ben Ḥmed, n taddart n Bumenṣur, taɣiwant n Wadɣir, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Amir. Inna-yak yiwen d Azzayri, isɛa ameddakel-is d Aṛumi. Yiwen wass iɛreḍ-it, iṛuḥ iḥewwes ɣer Fransa. Mi yewweḍ ɣer ɣur-s, ffɣen ad ḥewwsen, issken-as merra imukan icebḥen deg Paris, lammi wwḍen ɣer la Tour Eiffel. Teɛjeb-as i Uzzayri-nni, yewhem zzi-s. Inna-s: "Acḥal i teṭṭfem akka bac u tebnim-tt-id?" Irra-yas-d Uṛumi-nni, inna-yas: "Nekni 6 waguren, 6 cchur kan tuli." Lammi d tikkelt nnaṭnin, Azzayri-ayi iɛreḍ-d ameddakel-nni-ines Aṛumi. Iwit daɣen ttḥewwisen deg Lezzayer tamanaɣt, deg lɛaṣima, lammi d-ɛeddan f lestad 5 juillet. Iɛjeb-as i urumi-nni, nni-as: "Oh," nni-as, "c'est un bon stade." Nni-as: "Acḥal i tekkim fell-as bac i tfukem-tt-id?" Irra-yas-d uzzayri-nni, nni-as: "Ṣṣbeḥ-ayi ttuɣ ulac-it." D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-ayini. Ssarameɣ ɛejbent-awen tseḍsayin i wen-d-wwiɣ, tekksem f ulawen-nwen, tekksem lxiq. Bac ad nkemmel takkayi, ɛawnet-aɣ, fkem-aɣ-d afus s les blagues-nwen daɣen ara ɣ-d-tceyyɛem, awufan ad ilint d tijdidin ur d-ɛeddant ara deg Issin TV. Ternum fkem-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, i wakken ara nkemmel. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun, ǧǧiɣ-awen lehna.